Karya nganteg indik mapan utama manahé. Mangkana mangké anu marikanang ngadian mapan. Anu wong mapan. Sira tumuju. Wah, itu anak utama. Niki kacaritayang sinalih tunggil krama désa, nak lingsir niki. Rauh tangkil Pura Désa Bali Agung, mataken niki. Mataken adi mapayas purané. Tepuk tangan dulu. Tes. Tes. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nawang titiang nunas ngampura banget. Riantukan titiang iwau tangkil ring jero kondisi kocap dané jero manusia nénten wénten ring jero. Driki jero sané mangkin panggih titiang. Menawi jeroné nganggop kadi titiang ngantenang nyingak Sukari Raja puniki. Titiang nunas mangda tatas ulia. Upakara upacara napi sané mawasta kadi mangkin puniki sané margiang dané jero puniki. Durus, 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 durus. Sang Hyang Parama Kawi, prasida raris titiang ngwangun yadnya sakadi mangkin puniki, inggihan kawéntenan, menawa inggihan pangeteg linggih, menawa ratna padudusan agung puniki, saha kawéntenan kalaturan antuk piodalan ageng iriki ring Pura Désa lan Balé Agung Désa Adat Sangsit Dawian. Gargita kadi titiang miragiang pangandikan dané jero manusa. Sakémaon malih titiang mataken. Ring dija polih jinah ngantos priti sida raris ngawéntenang upakara sané ageng puniki dané jero manusa. Inggih patut sakadi punika panglingsir titiang. Ring kajakan titiang nangun yadnyané sakadi mangkin. Inggihan punika, inggihan paridana sané sampun kangkat iriki nénten ja tios wantah punia bakti kraman titiang krama désa Sangsit Dawian. Ané wénten ring pura désa. minutagi saking Lombok, Denpasar, Badung, maka miwah Jakarta, Bandung, Malang, maka miwah sané tiosan. Sapunika taler kraman titiang sané wénten iriki ring Désa Adat Samsing Doyén punika sané kancan titiang. Sekali lagi, tepuk tangan. Inggih, jani Jero Bendésa. Titiang itua puniki wantah prasida ngabdiang tongos titiang dumadak dané Jero Bendésa mulihang karahayuan karahajengan. Taler para prajuru saba désa kerta désa sami polih wara nugraha karahayuan karahajengan tur dirgayusa. Pamekas dané Jero Bendésa. Sané unteng titiang pangrastiti titiang wantah dané-dané krama désa tur jagat, jagaté makasami, pamekas jagat Désa Samsing Adat Gauyuh puniki. Dumadak sangkaning upakara sané ageng puniki, sida raris nglihang sukertaning jagat. Remah rabah wajinawi, asing kinandur, asing kuruku, dané Jero Bendésa. Inggih, titiang taler matur sakadi punika. Dumugi antuk pangastiti panglingsir titiang, Ida dané titiang makasami, prasida raris rumargi ring suba déwasa sakadi mangkin. Puniki kawéntenan Soma Manis Sungsang tanggal 14 April warsa 2025, punika titiang tunas pangastitiné taler sareng sami, dumugi Ida Suéca micayang sakadi upakarané sakadi mangkin, inggih wénten pemasan nyedok pedana-danan puniki, gemah ripah loh jinawi kawéntenannyané, makasami jeneng titiang puniki ring Désa Adat Samsing Gauyuh. Titiang aturang suksma ring semeton kedua panglingsir titiang sakadi mangkin puniki. Inggih suksma. Dané Jero Bendésa. Kalian ampun tiwas antuk titiang. Miragi punapi sané sami kayang dané Jero Bendésa. Titiang wantah ngaturang suksma banget. Pamekas ring dané-dané krama désa sareng sami. Riantukan prasida raris rumargi upakara sané ageng puniki. Duaning niki wénten raris pemasan, titiang nunas pamit, wali titiang pacang memasar dané Jero Bendésa. Om Santi Santi Om. Ya, tepuk tangan. Mangké ana wong mamasah. Sekseni. Iya.